Miyam Bukurum Elitivina Kanana Putokchaba Voice of the People Mediam Namit Taduna Lakpidi Ngasisu Voice of the People Ginipu Super Sarukta Kokomina Sinduna Pangtokiba Mass Rally Edugi Matangda Mediam Nakari Hairi Karamna Chatki Habadu Miding Taminasi. Ngasi pangtuk celebrity ase ngasi leibak asida sathinu an asi ana kaya tholakpa amadi leibak sa tangdu leitana leiraktaba imung da nupi kaya na sorokta thoktuna macha singbu kannakbagi damukta santi gi rally ama peace rally ama ngasi sastadaga miyam pumana hoduna sinjalangjari aduga hojek mapi mapa oiba singnasu miyeng Sana Simbirakaba Amadi Indian government su Kuki militant singna Maitegi Marakta Satariba Landlong Sida Karigumba Amata Ming Sang Pidre Haina Puning Sibagalosi Maitai Imam Manipuri Maitai Singi Macha Matsu Singna Asiguma Kongzangasi Mayam Punat Sat Nabigam Sim Sazabar Relini. Legion from a sea, quite a bun, Kaitigi, Mac Overbris Macondani, from a Sida Hogi, Nasi Coco Minasimuna, Yam Lava, Miam, Tomabangi, Tau Ground, the Horoga, Marshall is a penny, Marshall against Sin Kukina, Terrorism, Hypertim Makada, Marshall is a penny, Marshall is a Tau Ground, the Hobbit Tauban, Marshall is a Hogi, Saruyaba, Manipur, Asigi, Mio, Chakaya, Mana, Hogi, Relias, the Saruyari, Mapomasi, Mando, was a way, Kolaka, Golodena, Hoyam, Kana Lauri, Masiga Iroina, relation to Kuyatong, Paulaga, Laga Matunda, Kasam Palom the Salaga, Kasam Tong, Paulaga, Amadi, Hatakan with the Miamgo, Warip Logani, Aduga Makata, but the Miamgo, Warip Sinaduko, Mina, Sindana, a Prime Minister, Amadi, Home Minister, the Memorandum Pisalaga, Manipur, Miam, the Karipam, they have the Takani, the Nasiga Relasida, Purup Kaya, Gamadi, Manipur, Kundaminari, Purup Tangluk Kayama, Punduna Relas, Pagimami, Tauri, Aduga Miam, Asi, Adugamati Yamana Miam, Oduna, Quigi. Akan naitana miyo sila paleptri amadi nupi angang khaptana hojire le asida saru yabi mami do sauna tari
ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯈꯣꯡ ꯌꯧꯁꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯣꯏꯔꯥꯡꯈꯣꯡ ꯇꯥꯔꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯊꯨꯝꯕꯨꯊꯣꯡ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯋꯥꯀꯠ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯃ ꯍꯞꯇꯥ ꯀꯥꯏꯁꯪꯕꯨꯡꯗ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤ मणिपुर से महौसादगी शांति इंग तमना लेजरप लेबाकनी सही लिसिंग अनी की इतिहास लेबा लेबाक सैदा अखोई एडमिनिस्ट्रेशन तोंगाना तागे खोटके गाना लाउथोक लाउसिन तौबा अदुगांदुदा अखोई थमोई सोन बगन नतना तिलगोंग चिंगादा लेबा मैतै पैबाबु खुन काइना बसेरन मखुदि मक्से मणिपुरी सिंगना स्ट्रांगली कंडेम तौई हेबसे ngasi खोंगचलसिना ताइबनी मणिपुरी माना मणिपुरी माना कंगलाई पाना मणिपुरी माना ꯍꯣꯏ ꯃꯤꯖꯣꯔꯥꯝꯒꯤ ꯁꯤꯑꯦꯝꯅ ꯊꯥꯡꯗꯔꯤꯕ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯣꯞꯄꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯅꯤ ꯑꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯇꯁꯦꯡꯕ ꯃꯥꯁꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯚꯣꯠ ꯀꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯒ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯤꯖꯕ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯌꯥꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗ ꯂꯥꯟꯒꯦ ꯂꯥꯜꯂꯨ ꯆꯨꯝꯒꯦ ꯆꯨꯝꯃꯣ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯑꯦꯝꯗꯤ ꯈꯔ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯅꯥꯒꯦꯠ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯅ ꯑꯗ ꯃꯆꯨꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯕ꯭ꯂꯤꯛꯅꯦꯅ ꯎꯕ ꯉꯝꯕꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯃꯛꯀꯤ ꯔꯦꯂꯤꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯃꯣꯠ ꯊꯝꯅꯤꯡꯉꯤ मणिपुर की सक्तम काय भी यारोय हाई बगी खोंजंगदा पुनबे गो तंगिन जबनी मणिपुर सक्तम कन्नबगी दमक्ता फुर खुदिमंगना अमत होइना कोई असिगुम खोंजंग से पुन चंगसिन मिना सी हाइबदो को थमजरिसी मिजोराम न कसु लेतब थांगनब स्टेट अमना कोई मणिपुर थोक वाथोक के मखोइना सुयम इंटरेस्ट लौरगा मणिपुर द लैरिबा मणिपुर की सरकार एमएलए हुंफुजिना तारा अम खाइदो खरसु एमएलए यांखैना चपचाबा फेरेब लौदबा हाइबसे कोई खुदिंगमकी अखोई हाइफम खंगदब खैखोई अवाबनी अथुबदा सरकार न मसी मरम चाब खोंजंग चंगसिन बियो हाइब ngasi khoina tawjariba khongchatsi manipur gi apunbagi ngamkhai sungkai kai ba yaroi mapandagi any lakpa influence amatana manipur gi ngamkhai da kamatana singnarak ba yaroi haba akhan ma kholau siga loina na not just maitai khakta natana manipur dagi leiba tongan tongan ba mioi kanglup kaya mana lak kaya na laga ngasi khongchat asida saugali manipur gi akanbugi ngamkhai kai ba yaroi masi magi tongan ba personal tongan ba wakhalon kari leibano haibadudi khoina hanjiluba ngamjadre tawbadabu sidi akhoi amana ama kanamta thidana अतोप लमगी सेम अमना मागी चांगदा मणिपुर की ngमखै सिंगनरक तारगसु कनामतना थोलक्त्रगसु मणिपुर की मियोय लाख लाख ngमखै द सिंगनरक पसिंगसे थेंगनबगी दमक्ता लै हाइबसिदि मिजोराम की सेमसु काउदो फै हैना हाइजनि लांगबंगी नुसागी मैरी मणिपुर कुकी लेबा चलन दो साने पा चलन दो मा इसी चना हम पामजते शांति होने लेबा पानी खोंजन की मतन से अखोगी होजे मणिपुर असी अना लेबा वाना तारेबा एफम जापन हम लेबा हिमाल बिन से ना हिन तुमदाबा लेना छिना हने यंबिरता बा इंदा गोमे ना हने यंबिरता बसे मसी यंदा बसे गसी वाया बसी लौला अखोगी सेंट्रल दा थावगा काम बाचुबा थबक लखत पे कदगे हाबतगी खोंचनी मणिपुर इलासे मणिपुर की नौकाई हिमालय बाने सेंबगिरी मणिपुर की ngमखै काइदनबा अखोई नुछि चनन लेबिनबा अखोई इसिनाव अमग अम येनद नुछि चनन लेबिनबदु पामबे वानी अखोई इरांग थोक पामदे प्रजा मोइना इंग तमना सौनवी खोना की मयाम लेरगसु
ꯉꯥꯛꯅꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯅ ꯆꯤꯡꯇꯝ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯑꯇꯝꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯃꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡꯁꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯁꯔꯀꯥꯔꯅꯁꯨ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯣꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯠꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯪꯅ ꯇꯞꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯖꯩ ꯍꯥꯏꯕꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯈꯣꯡꯖꯪꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯂꯞꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯀꯣ ꯈꯣꯡꯖꯪꯁꯦ ꯑꯍꯟ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯍꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯩꯝ ꯈꯥꯏꯗꯅꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯃꯥꯁꯦ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯣꯡꯖꯪꯁꯦ ꯆꯪꯁꯤꯟꯖꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯁꯨ ꯔꯤꯀ꯭ꯋꯦꯁ ꯇꯧꯅꯤꯡꯉꯤꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯄꯥꯔꯇꯤꯁꯤꯄꯦꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯑꯍꯟꯅꯦꯅ ꯈꯥꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝꯗ ꯐꯝꯃꯒ ꯂꯩꯕꯤꯒꯅꯨ ꯁꯤꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯂꯞꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯔꯇꯤꯁꯤꯄꯦꯠ ꯇꯧꯕꯤꯔꯣꯅ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯇꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯀꯣ ꯃꯥꯒꯤ CM-ꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛ ꯇꯧꯕꯅꯦꯅ ꯈꯟꯖꯩꯀꯣ ꯃꯤꯖꯣꯔꯥꯝꯒꯤ CM-ꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯇꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯀꯤ CM-ꯗ ꯍꯨꯜꯂꯒ ꯉꯥꯡꯕꯗꯨꯗꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯜꯂꯦꯅ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ CM-ꯅꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯕꯤꯔꯦꯟꯅꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯈꯟꯖꯩ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯔꯦꯂꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗꯗꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯑꯦꯅ ꯈꯜꯂꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯎꯕꯤꯔꯦꯀꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯑꯗꯩ ꯑꯍꯟ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯅ ꯌꯨꯅꯤꯇꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯖꯥꯇꯤ ꯕꯤꯖꯥꯇꯤ ꯈꯥꯏꯗꯅꯀꯣ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯈꯨꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯥꯎꯔꯛꯑꯦꯀꯣ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯇ꯭ꯔꯥꯏꯕꯀꯤ ꯈꯨꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯐꯥꯎꯔꯛꯑꯦ ꯃꯣꯏꯅꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯌꯦꯟꯕꯤꯔꯛꯄ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯌꯦꯟꯕꯤꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯋꯥꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯀꯣ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯞꯄꯣꯔꯠ ꯇꯧꯔꯛꯑꯦꯅ ꯈꯟꯖꯩꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯌꯨꯅꯤꯇꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤꯃ ꯁꯤꯒꯤ ꯔꯦꯂꯤꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯥꯛꯑꯦꯅ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯖꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯍꯨꯞꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯔꯦꯂꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯁ ꯑꯁꯤ ꯃꯦꯒꯤ ꯇꯥꯡ 3ꯗꯒꯤꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯊꯥ 3 ꯁꯨꯖꯤꯜꯂꯛꯑꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯨꯀꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯔꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯦꯝꯁꯤꯡꯅꯔꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯁꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯩꯇꯩ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯂꯝꯆꯠ ꯁꯥꯖꯠ ꯕꯤꯍꯦꯕꯤꯌꯔ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯕ ꯎꯠꯆꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯔꯦꯂꯤꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯍꯥꯏꯅꯔꯨꯕ ꯇꯧꯅꯔꯨꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯃꯐꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯂꯩꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯁꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯀꯌా ꯑꯁꯤꯅ ꯆꯤꯡꯉꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯃꯈꯩ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯁꯔꯨꯛꯇꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯗꯤ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩ ꯊꯝꯖꯒꯦ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯇꯤꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯖꯩ ꯀꯣꯃꯤꯅ ꯁꯤꯟꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯀꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯉꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯇꯥꯡ 3ꯗꯒꯤ ꯆꯠꯊꯔꯛꯏꯕ ꯀꯨꯀꯤ ꯀꯥꯡꯕꯨꯁꯤꯡꯅ ꯑꯦꯟꯇꯤ ꯇꯦꯔꯣꯔꯤꯁ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯇꯝꯄꯥꯛꯀꯤ ꯂꯝ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯡꯅ ꯂꯩꯖꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯇꯝꯄꯥꯛꯇ ꯁꯦꯄꯔꯦꯠ ꯑꯦꯗꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯑꯃ ꯄꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯌꯥꯖꯅꯤꯡꯗꯕꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯉꯁꯤ ꯀꯣꯃꯤꯅ ꯃꯥꯔꯆ ꯔꯦꯂꯤ ꯑꯃ ꯆꯠꯆꯕꯁꯤꯗ ꯁꯔꯨꯛ ꯌꯥꯖꯕꯅꯤ ꯑꯩꯍꯥꯛ ꯀꯩꯁꯥꯝꯊꯣꯡ ꯏꯔꯣꯡ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯒꯣꯔꯃꯦꯟꯅ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ ꯅꯠꯇꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯁꯦ ꯑꯉꯛꯄ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯅꯤꯡꯉꯤ ꯈꯣꯡꯖꯪ ꯑꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗꯅꯃꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯨꯀꯤꯅ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗꯁꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯦꯗꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯦꯁꯟ ꯑꯃ ꯄꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯡꯂꯤꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯏ ꯃꯔꯤꯛ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯁꯨꯡꯑꯣꯏ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯑꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯔꯆ ꯔꯦꯂꯤ ꯑꯁꯤ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯏꯍꯧꯁꯦ ꯇꯧꯖꯔꯤꯕꯁꯦ Manipugi ngangkai Ima Leibana
aina zik leizariba mafam ase hapta kangzaibungdani ngasi tongan tongan ba furup kaya na punsinduna chatliba miyam gi oiba khongchad asida lamdam asida leiriba tongan tongan ba lamdagi lakpa miyoi hapta kangzaibungda pulap punduna family haziksu hanana lakhiba miyoi kaya ama phamduna leiri tongan ba mafamdagi lakadaba kaya amsu watli mayam punna mireng taminasi ngasigi miyamgi khongchad asida miyoi lak kayana punduna ngasi hapta kangzaibungda aroiba mifam pangthokre ngasigi miyamgi mifam asida warep manga khaklawi warep manga singa dudi manipurda NRC chana hangadabani manipurda gi narco terrorism marufangna muthatkadabani manipurda tongan ba leibak natraga lengak leibe yaroi athuba matamda assembly famgadabani aroibada ahanbagi warep ahum laukiba adu punsinduna prime minister da memorandum pisinba sini Kokomina sinduna pangthokhiba mass rally adugi matangda miyam punna taminnakraba matungda ngasigi oinadi voice of the people gi nifu suba saruk matang solution jare channel asimakta da pungfam asimakta da makhata ba episode ta miyamna kari hairi habadu amuk mityeng taminarsi ngasigi oinadi kayana baya thang nijari